upplifa dagfundina sem að ég er að standa hérna yfir þessu stofnund okkar. Svona að dúa hún. Hvað svo þar? Dúa svo svakar maður. Þú er ekki allt. Jó, ég var upp. Maður verið hristist til. Þessu, 2 mínútur fyrir mig. Já, ég var svo var það. Það svolítið kalt. Já, já. Þetta samt eru eins gott veður og hættar að fá. Já, já. Já.